Bueno, nos van a acompañar a este blog donde vamos a compartirles todo el proceso logístico de la fogata que vamos a hacer con todos los invitados de la iglesia, todos aquellos que se sientan jóvenes. Así que todo el tema de los preparativos, de la comida, quiénes lo están organizando, cómo se va a desempeñar todo este evento. Así que acompáñennos a ver este vlog tan interesante. Bueno, y acá tenemos al organizador. Ay, perdón. Organizador. No voy a borrar nada. Organizador de este evento. Organizadores, los esperamos a todos hoy a las 4. Cuando ya estén viendo este video ya ha pasado la fogata. Claro que sí, acá tenemos paneladita, tenemos malmelitos, Los esperamos. tenemos bombombuncitos y todavía falta. Cuando lo vean se van a antojar y ustedes saben. No se pierdan la próxima fogata, ¿ok? La hermanita Amparo, ¿qué tienes que decir? Que vayan a la fogata, no se la pierdan. No, ya pasó la fogata. Esto es posterior. Bueno, ¿qué vamos a hacer ahora? Esperen, yo la coloco. No. Y no vamos a mandar un ¿Qué vamos a hacer? Fernando. Bueno, lo que pasa es que Fernando nunca ha visto un blog. Él no sabe qué es un blog. Yo tampoco sé qué es un Esto es un blog, lo que salga. Y así salió. No queremos. Sí, mira, mi mamá nos compró. Bueno, entonces, Fernando, por favor. Compró este celular Bueno. para que grabemos los videos de TikTok. O sea, este celular es para todos. Muchachos, ¿Cómo dice? Dios te bendice. El que no tiene celular no es porque no tenga plata, es porque le falta orar, papá. Bueno, Fernando, ven. Cuéntanos. Vamos a hacer lo de la fogata. Disculpen lo despeinado. ¿Cuál es el cronograma? ¿Qué es lo que vamos a hacer? Lo primero que vamos a hacer es llegar a la iglesia. Después de llegar No. Gracias por ese dato tan... Lo primero que vamos a hacer es llegar a la iglesia. Seguidamente nos vamos a reunir, vamos a tener una charla educativa y inspiradora. Y después de eso, después de todo eso, vamos a recoger los palitos para la fogata, nos los vamos a hallar para el lugar y luego vamos a hablar allá, a compartir. ¿Quién va a encender la fogata? ¿Cómo vamos a encender la fogata? Este pechito va a encender la ¿Y qué fogata. necesitamos? Necesitamos una mechera y gasolina. Mentiras, no. Allá miramos cómo la hacemos. Si algo pues hacemos lo que hizo Elías. Y oramos para que... Bueno, entonces sigan viendo este blog que está muy interesante. Vamos a ver cómo culmina este evento, gran evento. Va a terminar muy bien. Bueno, eso espero. Bueno, continuando con este blog, ahora resulta que tenemos que ir por unos palos. ¿Los palos están dónde? En mi casa. ¿Y para qué son? Para prender la fogata y para... Ya. Bueno, entonces vamos a ir por los palos. Bueno, acá llegaron personas, hermanitos a la iglesia, ¿cierto? ¿Cómo está, hermanita? Muy bien, gracias a Dios. Caro, ¿cómo estás? Se va a ir de cara. Bien, tú. Tiene el zapato desamarrado. Gire también nos va a acompañar. Gire, ella es mi hermana. Saluda a nuestros seguidores. Buenas. No, continuemos. Bueno, expectativas para esta fogata. Expectativas muchas. Queremos que los chicos se integren, que hagan amigos y que no sean tan solitarios, porque piensan que los cristianos son aburridos y no. O sea, en verdad esta es una oportunidad para hacer amigos, para conocernos, para divertirnos de una forma sana, porque sí se puede. Sí se puede. Así que ¿qué? Para el próximo los esperamos, estén atentos de nuestras redes sociales porque iremos subiendo lo que vamos haciendo. Así que no se lo pierdan, sigan viendo. Bueno, mientras tanto quiero mostrarles cómo son las calles. Esto es importante. Pero la vista que hay, espectacular. O sea, acá hay unos miradores. Para los que no saben dónde estamos en Potosí, en Ciudad Bolívar, en Arborizadora Alta. Esto es solo Potosí, perdón. Potosí, pero miren eso. Sigan viendo.
Ya llegamos de traer los palos. Y ahora estamos con la hermanita Linda. Bueno, Linda es la que los anfitriones son Fernando y Linda. Y lo primero que están haciendo es la maíz-pira, ¿cierto? ¿No? Vamos a hacer maíz-pira. Maíz-pira, que ya la pusieron en la olla. ¿Y qué más vamos a preparar? No vamos a preparar nada más. Ahí están los palitos. Nada más, acá están los palitos para los masmelos. Y ya, de la idea es dejar todo listo antes de que lleguen los jóvenes. Estoy rendida. Rendida. El guitarrista. Saludos a la cámara, muchacho. Cuéntanos. Hola, mucho gusto. ¿Qué canciones vas a tocar? ¿Qué expectativas tienes? Yeshua, la de Reunidos y las que me llaman. ¡Uy, qué tal! ¡Esa es mi prima! Fernando, ¿esas bolsas para qué son? Acá tenemos bolsitas espectaculares para empacar maíz-pira y no se lo estén robando. Bueno, para empacar el maíz-pira y lo que traigan los muchachos para hacer como bolsitas de mecato para cada 3 o cada 2 personas, porque pasar una bolsa así muy grande no es como muy higiénico. Entonces mejor las bolsitas. Gracias por escuchar, sigan viendo. Bueno, ya damos inicio con esta fogata. Ya llegó todo el personal, ya llegó todo el pueblo. Pueden decir hola, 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 hola. Sí, somos todos nosotros los que vamos a la fogata. Pueden decir un saludito. Hola. Saludito, Hello, wow. Hola. Él es el que lleva los palos, bueno. ¿Qué llevas ahí? La panelada. La panelada, uy. ¿Quién más va a ir? Bueno, sé quién lleva ahí. Maíz-pira. Maíz-pira. Más palos, más palos. Ya, gente. ¿Tú qué llevas? ¿El sonido? Yo llevo eso. Bueno, vamos a ver cómo vamos. Acá tenemos un invitado muy especial. ¿Tú qué llevas para la fogata? Maicitos. Maicitos. Mariana, ¿qué llevas para la fogata? Más maicitos en esa bolsa. Más maicitos en esa bolsa. ¡Listo, nos vamos! Puebla, nos va, no sé. ¿Por dónde me lleva el viento? Seguir subiendo y seguir subiendo. Hay unos gallinitas paticos. Grandes, oiga. Acá tenemos a la señora Gallinota. ¿Es un gallo o una gallinota? No pasa nada, seguir en la lucha. ¿Qué sigue? Ay, Dios mío. Bueno, desde acá podemos observar el palo del ahorcado, que es muy famoso acá en Ciudad Bolívar. Normalmente las personas, bueno, hay muchos
autofinalización de vida, para no decir otra palabra. Wow. ¿Qué haces, Cami? Un paisaje muy bonito. Espectacular. Hay mucho sol, en serio sí está haciendo mucho sol. Así que vamos a aprovechar. Bueno, Fer, entonces, ¿cuál es el siguiente paso? El siguiente paso que vamos a... Bueno, el siguiente paso es que nos vamos a acomodar alrededor de los palos que va a ser la fogata. ¿Listo? Entonces, empecemos a acomodarnos, Erika. ¿Cómo es tu nombre? Brian se va a hacer con... Giret. Giret es ella. Yo digo los nombres y usted levanta la mano, entonces se sienta al lado de ella. ¿Cómo es su nombre? Bueno, se están sentando con los jóvenes que no conocen. ¿Listo? ¿Tu nombre? Es que usted va a averiguar todo acerca de la persona que yo le encomendé. Es decir, en palabras colombianas, chisme. ¿Sí? Entonces le va a preguntar el nombre, la edad, en qué colegio está, en qué la universidad está, cómo llegó acá, quién la invitó, si tiene familia, si tiene hermanos, qué tipo de música le gusta, bla bla bla. Ustedes son jóvenes. ¿Cómo vas a encender esta fogata? Te voy a utilizar mis conocimientos de supervivencia. Bueno, la idea es que uno mete palitos por debajo de las cubetas y eso se va prendiendo a poquito y va cogiendo. Y si no funciona, entonces le oramos a Dios y que caiga fuego. No, mentiras. Bueno, mientras que los jóvenes van hablando, vamos a ir a conocer a los conejos. Vamos a ver. Qué lindo ver cómo las niñas se divierten. Me hace recordar mi infancia. ¡Son grandísimos! El conejo y una de mi hermanita. ¿Sí? ¿Cómo se llaman? Una niña y otro niño. ¿Y no les has puesto nombre? No. ¿Y se portan juiciosos? ¿Sí? ¿Y los quieres mucho? Sí. ¿Sí? ¿Juegas con ellos? Sí. Tenemos Mujer Empresaria, allí participan 17 mujeres emprendedoras y pues nosotros no tenemos recursos, pero conocemos cómo pueden adquirirlos, ¿no? Y nos interesaba que aprendieran sistemas y contabilidad. Allí tenemos como aliado estratégico a Vidas Móviles de la Universidad Javeriana, donde las capacitan en contabilidad y sistemas. Nos hacen acompañamiento también en la escuela de autocuidado que tenemos para los niños. Allí nos interesa la salud mental de ellos y generarles un propósito de vida y que quitársela no sea una opción. Espérame. Bueno, ya nos conocemos, ya se ve que quitaron el miedo, ya veo otros rostros, más relajados, despiertos, con brillo. ¿Cómo vamos? Muy bien. Ya voy. Fernando nos va a mostrar entonces el inicio de esta fogata. ¿Qué proceso estamos haciendo ahí? Estamos iniciando el fuego. Se quema. Se empezó. ¡Vamos!
Me levanta. Sí, Señor, hoy te pido, Padre, que los sueños de estos jóvenes, Señor, sean guiados por tu espíritu, que los jóvenes, que sus corazones puedan ser sanados, que sus sueños se puedan alinear a los tuyos, que abran los cielos, Padre celestial, y que guíen tu rostro sobre ellos, para que todos los días les digan con esa fuerza, ese vigor, y que todos sus talentos se puedan entregar al servicio de Dios. Te pido que reenfoque su mirada, que reenfoque, Señor, su camino, sus pies. Dame de beber. Necesito más. Tu amor y en tu fidelidad. Deseo que postrarme y adorar cuando pienso en cómo he sido y hasta dónde me has traído. Hay muchas formas de magnificarte, pero ahora yo haré así. Saco mi vida del anonimato, medio corona y vestido real. Así es Jehová que exalta al pequeño por causa de... Vamos a hacer un juego que se llama la hormiguita Juana. ¿Cómo se llama? La hormiguita Juana. Muy bien, entonces yo voy a decir, tengo una hormiguita y se la voy a poner a él en el hombro. Entonces él le dice a la siguiente, tengo una hormiguita y se la voy a poner en la oreja, donde quieran, ¿bueno? Rápidamente. Pero toca cogernos de las manos. Sí, o sea, yo he dicho, quítala el círculo. Bueno. Entonces, chicos, yo quiero que ustedes recuerden esta noche y hagan un pacto a ustedes mismos. Las palabras se las pueden llevar bien, pero que sea un pacto y que sea algo que ustedes recuerden y que cuando vayan a pasar situaciones difíciles, ustedes se acuerden de este momento. Como les digo, si yo tuviera la oportunidad de volver el tiempo. Por esa cara no. Tiene que sonreír.